Usha elalijongene nokufa lahlanganisela ndawonye usapho lwalo lesithi zenithi ndakufa nindingcwabe ndonke ningcwabe nento yonke endinayo de ningcwabe nempembelelo le yam eneneni ke olusapho lwalunako ukungcwaba lo mfo ngokwesicelo sakhe de lingcwabe nento yonke anayo kodwa impembelelo lalingena kwenza nto ngayo impembelelo ngamandla elizwi mandla esenzo kanti nohambo nje olwakho ungathethanga nto ungenzanga nto luyabachukumisa abantu impembelelo inqwa nomuntu ozamlayo uyawuthi nezizamlela nje kodwa suka abantu abahleli ecaleni kwakhe nabo bazibhaqe sebezamla bengazi bakwenzeke intoni na kwizipho esizipho lizulu nayo le iphakathi kwazo umahluko nje phakathi kwempembelelo nezinye izipho yona ayilawuleki imali eyenye izipho uyakwazi ukuba unike isihlobo sakho uvimbe olutshaba lwakho kodwa impembelelo ayiceli mvume kuwe isuka ichukumise emthandayo noba lutshaba kuwe kanti noba sisihlobo kuwe imali yakwazi ukuyihlanganisa uthi uyifake nasezibhankini and kanti ungabuya uyitye uyinqunqe uyivuthulile iphele kodwa impembelelo yona igaleleka mhla wathi cakatha nje wena kububume yawugqiba ihamba indlela yayo ithi naxa sowungasekho wena shiyeke yona iqhubha umsebenzi wayo yiyo lento imvumi zakwaXhosa xa zivuma ngomqhayi sisithi ewe yena ufile kodwa usathetha ebomini siphembelela abantu esihlangana nabo ngelizwi ngesenzo kanti nanko uhambo nje lwethu phakathi kwabo ilizwi linamandla kama liyakwazi ukuphemba imfazwe libuye lizidambise kwangokwalo kanti ilizwi uba kukhonto inkosi eyakhe ayisebenzisa kwiziphe ayinazo kuthethwa ilizwi layo engqina lamandla elizwi amadindala wayithunywa ukuba eze nayo uYesu azokumvalela abuye phaca akubuza ukuba uphi nalomuntu bekuthiwe senize naye asuka phendula lamadoda esithi asizange seva umuntu othetha ngolahlobo kanti nabafundi bebukela abantu ababelandela uYesu bemflathela bebukela lapho babesuka khona and kwezwa kubo kwabuzwa nani nifuna ukundishiyana baphendula ngelithi singemkazi siyakubanina esishiya wena onamazwi okuphilisa nakuwe amandla elizwi anelifuthe nakuliphina iqongo bekwekulo thetha nezulu lilawule ulwimi lwakho ngapha kweli lizwi kukho nesenzo sakho sinelifuthe lempembelelo naso isenzo sakho sinamandla ebantwini atsho mangesi sinamandla ebantwini nangaphezulu kwelizwi olithethileyo so kwezepolitiko uluntu ludiniwe zezithembiso zihlala zingamampunge ngoku lukhangela izenzo ezilandele ezisithembiso nasenkonzweni amarhamente arhuqukile ingxolo yabashumayeli abahlala besenza inswahla becelela abanye uba uThixo ufuna benze ntoni na babebona besithi intambo noYesu akazange athethe nje kodwa amazwi akhe alandelwa sisenzo esokugqibela kwezenzo yayikukujinga kwakhe emnqamlezweni nawe ke izenzo zakho phakathi kwabantu zizo ezihlala zisezingqondweni zabantu umbi wathi uba ufuna igama lakho zelikhunjulwe naxa songasekho wena sukulibhala ezincwadini sukulibhala nasematyeni likrole ezinhliziyweni zabantu impembelelo ke ayiphelelanga nje kwilizwi nasesenzweni kodwa nobukho nje obakho ebantwini ungathethanga ungenzanga nto bunegalelo eliyenzayo yiyo lento iBhayibhile isithi ihambo yenu mayibenhle phakathi kwentlanga uze kulonto bayithetha impingani bamzukise uThixo wenu osemazulwini ngenxa yambo yenu impembelelo ke ineziphumo uIsaya uthi ethetha ngoYesu yakubona inkosi ukwaphuka komphefumulo wayo yaneliswa ezi yayizenzo yayintetho ilizwi layo nempembelelo phakathi kwabantu yayibarhuqela kuThixo baninzi abaphelele ejele ngokuphenjelelwa ngabanye bekho nabagageleke kwezinye ingxaki and kwangenxa yokwayama ngabantu and abebejonga isimilo kubo
khawukuthi qha khawukujonge macala ulishiya lifumbethe ntoni ilizwe ngamazwi nomsebenzi kwanohambo lwakho phakathi kwalo nokuba imeko yakho ibisithini izolo kodwa ngoku khawukuthi abahleli nabo khange uzawashiyana ntonina nabo mabaxela ixhama lifuna amanzi entlango nabo bexakekile befuna ubulungisa ngenxa yokuphenjelelwa nguwe.